don't put that one anyway. Oh, gwi! Come on. Tro gynta ers 2008, fi'n credu, ers i'r Geltaidd mynd i'r ffeinal. So fi'n edrych ymlaen, ni'n tymor derys, so gobeithio y boes wedi rhoi perfformio darno i'r gynulleidfa. So da chi chwarae yn Coedlan Parc yn ddech, mae hwnna'n eitha arbennig i chi gael mynd i chwarae yn maes o Brystwyth, dwi'n siŵr. Ie, fi'n edrych ymlaen i fe. Bydd e'n dda i war ar pitch dda am unwaith. Ni wedi bod yn war lawr ar ceblaen dole sydd wedi bod yn... Mae'n rhywun dda, ond bydd Abertawn yn well. So mae'r garfan yn paratoi ar gyfer y gêm, dyn nhw'n reit aderus, dyn nhw'n mewn hwylio reit dda. Apparently penalty shootouts yw'r ffordd i wneud. Ond na, ni wedi bod yn ymarfer ar penalty shootouts a corners. Mae corners ni wedi bod yn eitha wan, so ni wedi bod yn ymarfer amddiffyn y Corneli. Dim just kick-out lle, da chi'n ymarfer set pieces. Wel, kick-out oedd y plan, ond mae eisiau ni roi serious workout i'r boys heddi. Sut newch chi ddathlu os da chi'n ennill y gwpan? Sa'n siŵr. Fi'n cael mae eitha lot o boys yn dod nôl, hyn boys Geltaidd yn dod nôl i gael social bach yn ôl y game.